Kemari, hidup dia. Kita silap di depan baju. Nol silap. Lupa sih, oi. Sini bae, panas igo situ. Mau awal itu. Nunggu aja turun dulu. 4 meter cuma. Minyak ni. Eh? Minyak. Lebih 10 tahun dia kecil. Berapa dalam itu? Tani, tani ya. Ini ada ya. Kak, lagi, Kak. Bau lagi, bau minyak. Bau minyak, no, minyak, no, minyak. Tapi memang waktu statement Susno waktu di masjid tu, memang ada minyak sini. Penelitian dia, makanya kan ngimpor kan jangan asal-asal jual tanah barisan sini. Karena ada tambang. Inilah bukti salah satu. Berarti omongan itu ada kan? Ini aneh. Ini. Oh, cuman HP tu habis pun penemuan kita.